Semua sedia maklum, negara kita sedang mendepani komen yang baik-baik guys. Seberapa pentingnya bahasa Melayu kepada korang? Adakah penting atau biasa-biasa saja atau sangat penting? Of course kita sebagai bangsa Melayu harus menitik beratkan bahasa Melayu guys. Sebab kita tahu bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan dan bahasa yang harus kita jaga. Ini bahasa identiti kita guys. Kalau bukan kita yang nak jaga, siapa lagi yang nak jaga? Takkan kau nak harap bangsa Cina atau bangsa India nak jaga bahasa Melayu? Of course tidak. Diorang pun ada bahasa diorang. Macam Cina dia ada Mandarin, dia ada Cantonese, dia ada Hakka, dia ada banyak lagi guys. Dan India dia ada Tamil, ada Hindi, Melayu. Of course bangsa kita lah, bangsa Melayu yang harus menjaga bahasa Melayu guys. Kenapa hari ini tiba-tiba aku nak cerita pasal bahasa Melayu? Sebab aku rasa aku sayang dengan bahasa Melayu guys. Inilah bahasa identiti kita, dan aku rasa bahasa Melayu adalah salah satu bahasa di dalam dunia yang sangat cantik suku kata dia guys, yang sangat sedap untuk diperdengar dan sedap untuk kita cakap guys. Okey, kenapa bahasa Melayu tiba-tiba pedok up kita bahasa Melayu? Aku tertarik dengan satu posting di Jabatan Netizen Negara 20. Okey, kalau kau tengok kat sini, okey guys, ni aku tak tahu ni Twitter ke apa ke, tapi telah di-up oleh seorang lelaki bernama Khairil Anwar. Okay, dia cakap ramai betul anak Raja Sultan tak berhenti cakap bahasa Melayu rupanya. Oh, ini dia statement dia lah. Lepas ni solat Jumaat, bila kita semua doakan kesejahteraan untuk Sultan, mungkin yang disediakan teks khutbah boleh buat version English. So aku tertanya-tanya, kenapa pula dia boleh berkata macam ni guys? So bila aku slide tepi, rupa-rupanya guys, okay, ada video yang sibuk orang berkatakan lah kenapa jadi isu yang macam ni. Tengok dulu guys. Kita semua sedia maklum, negara kita sedang mendepani pandemik COVID-19. Sesungguhnya ia merupakan ujian daripada Allah SWT. Walaupun begitu, kita semua harus bersatu padu dalam menangani pandemik ini dengan menzahirkan kesungguhan dalam mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan terima kasih kepada semua frontliner dan juga semua rakyat Malaysia yang telah bekerja sama dan bersatu padu dalam membunuh. Okay guys, inilah video yang dikatakan anak raja atau anak sultan. To be honest, aku minta maaf guys. Aku sebelum video ni, aku tak tahu pun siapa yang dimaksudkan ni guys. So selepas tengok video ni, so bila aku cari tahu, baru aku tahu, okay, rupanya ini adalah yang di-Petua Muda Terengganu, Tengku Muhammad Ismail. Okay guys, okay, aku pun tak tahu nak cakap macam mana lah guys. Kalau cakap banyak rasa bersalah. Bukan kita nak mengkritik, aku ni rakyat biasa. Memang rakyat biasa, rakyat marhain macam aku ni tak boleh nak kritik bangsawan atau orang-orang atasan. Sebab level lah, aku rasa level lah. Tapi aku rasa bersedih hati lah guys. Pasal apa? Kalau pemimpin kita, yang kita anggap ketua kita, raja kita, sultan kita satu hari nanti, tidak menjaga keindahan atau menjaga bahasa Melayu ni, aku sedih guys. Sumpah aku sedih. Pasal aku ni, nama je Pierre Andre, nama je Perancis, tapi bahasa Melayu aku rasa jauh lebih baik daripada bahasa Inggeris. Aku bukan nak cakap aku tak pandai bahasa Inggeris, aku boleh lah bercakap bahasa Inggeris, tapi bahasa Melayu lebih aku jaga daripada bahasa-bahasa lain. Kenapa? Pasal bahasa Melayu adalah bahasa ibunda aku, bahasa ibunda aku guys. So kalau aku tak fasih bahasa Melayu, aku malu. Kalau aku tak fasih bahasa lain tu, aku tak kisah sangat pasal bukan bahasa aku guys. Tapi bila kita tak fasih bahasa Melayu, aku rasa malu pada diri aku lah guys. Sebab kita orang Melayu kan, of course kita kena fasih bahasa Melayu. Okay, dalam isu ni guys adalah bila seorang anak raja atau anak sultan, daripada segi percakapan kita nampak memang dialek Melayu tu tak ada. Memang kita tahu ini adalah orang yang
sering bertutur atau menggunakan bahasa Inggeris lah. Aku tak tahu lah English dia version apa, British ke American ke, tapi kita tahu ada slang kat situ. Dan banyak penggunaan, kalau kau dengar ada beberapa penggunaan bahasa dia yang agak susah untuk disebut. Kalau rakyat biasa, aku mungkin masih lagi bukanlah tak ambil pot sangat. Of course kita akan rasa macam tak sepatut jadi macam tu. Contoh kita ada Caprice atau King Coco. So kita tahu dia orang memang pelat bahasa Melayu tapi boleh berbahasa Melayu. Tapi kalau seorang yang akan jadi sultan dan raja kita satu hari nanti, seorang yang akan menjadi simbol kepada ketuanan bangsa Melayu atau ketuanan Melayu ni, kalaulah mereka-mereka ini tidak fasih atau tidak berjaya menguasai bahasa Melayu, aku rasa takut guys. Pasal apa? Apa akan jadi kepada anak bangsa Melayu kita di masa akan datang nanti? So, sanggup ke korang nak tengok bahasa Melayu ni hancur macam tu saja? Sebab aku rasa sayang guys. Ini belum lagi kalau kau seorang yang memang meminati sastra atau orang yang suka puisi atau orang yang boleh aku anggap hebat, contoh macam Samad Said. Samad Said adalah orang yang bila dia bercakap dia menggunakan bahasa baku guys. Hari ni berapa ramai orang Melayu yang bercakap menggunakan bahasa baku? Tak ada lah guys. Tak ada. Jadi siapa lagi yang nak menjaga bahasa Melayu ni kalau bukan kita guys? So kalaulah pemimpin kita pun tak nak jaga bahasa Melayu, sedih lah guys, aku sedih, sumpah aku sedih. So video aku buat ni bukan aku nak kritik siapa-siapa guys. Aku bukan nak kritik, aku tak ada hak nak kritik orang yang lebih up daripada aku. Aku ni rakyat biasa je guys. Cuma aku nak menyatakan rasa kesedihan kalau lah pemimpin kita tak nak jaga kehebatan bahasa Melayu kita. Apa nak jadi dengan bahasa Melayu kita? Di sini kan aku nampak dalam banyak-banyak orang-orang kerabat. Sebenarnya banyak lah guys, tapi yang sering kita nampak di TV atau di media sosial, of course TMJ. Aku salut gila dengan TMJ. Kita tahu TMJ memang orang yang kalau bahasa English ni memang power lah, tapi bahasa Melayu dia pun sangat power. Jadi orang macam ni lah memang aku sangat-sangat appreciate dengan orang yang betul-betul menjaga dia punya keistimewaan. So guys, aku bukan nak cakap dia bagus, orang ni bagus, orang ni tak bagus. Tidak. Tak ada maksud aku untuk menyakiti hati sesiapa, tapi aku harap benda macam ni harus dititik beratkan lagi, especially mereka yang dapat menjadi simbol ketuanan bangsa Melayu ni guys. Kita tahulah mereka ni adalah para kerabat dan juga para raja dan sultan lah. Kita tahu mereka raja dan sultan ni adalah simbol kebesaran orang Melayu kita guys. So kalau mereka tak menjaga bahasa Melayu kita ni, apa nak jadi dengan rakyat macam kita ni? Aku rasa sedih lah. So guys, aku sangat-sangat berharap agar video kali ni kita dapat manfaat lah. So untuk video kali ni, aku juga sangat-sangat berharap korang kalau nak komen, komen yang baik-baik guys. Sebab aku sebenarnya tak berapa suka sangat baca komen yang lebih berbau atau berbentuk hinaan atau benda-benda yang bentuk negatif. Kita fikir secara positif. Tapi kalau kadang-kadang aku faham ada juga antara kita yang bila kita komen tu dengan perasaan yang marah, jadi terkeluar kata-kata yang tak sepatutnya. Tapi kalau boleh kontrol, kita kontrol guys. Sebab kita manusia, kita boleh kontrol apa yang kita nak buat. Dan kalau kita dapat kontrol, itulah manusia yang power gila guys. So aku harap video kali ni kita dapat sesuatu yang baik. Yang mana belum subscribe channel P Andre Vlog atau Andre Brothers, please subscribe guys, and please share video ni dengan kawan-kawan. Sehingga kita jumpa untuk kita punya next video. Korang jaga diri baik-baik, stay safe, stay cool guys. Korang memang awesome. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini cukup seru ya, kita bisa berikan reaksi bahwa ini awak Malaysia sendiri yang mengakui bahwa bahasa Melayu, terutama Melayu baku itu sudah mulai merosot popularitasnya. Dan ini ditambah lagi dengan adanya, kebetulan di situ ada pidato yang dilakukan oleh anak kesultanan ya, yang ada di Malaysia
kebetulan pidatonya adalah mungkin 2-3 tahun yang lalu yang menggunakan bahasa Melayu. Tapi kita bisa melihat bagaimana bahasa Melayu itu sendiri dipergunakan saat pidato, dan tidak perlu kita yang menilai, rakyat Malaysia sendiri menilai, dan ini seorang YouTuber juga menilai dari Malaysia sendiri bagaimana kualitas dari penguasaan bahasa Melayu ketika sang anak raja kesultanan berpidato. Nah, menurut teman-teman ini gimana nih? Menyikapi bahwa pemimpin ataupun calon pemimpin yang tidak menguasai bahasa resminya, bahasa kebangsaannya dengan baik. Nah, kalau kita lihat dari logatnya, sudah jelas logatnya adalah logat Inggris. Jadi kemungkinannya beliau pasti dalam menggunakan bahasa Inggris. Karena kentara sekali logatnya ya. Nah, kemudian kita coba berikanlah solusi bagi mereka untuk mengatasi masalah seperti ini. Nah, krisis bahasa di Malaysia sendiri, kenapa bahasa Malaysia, terutama Malaysia baku ini tidak bisa berkembang dengan baik, ya ini salah satu sebabnya. Jadi dari kerajaan sendiri kurang ada dukungan untuk bisa penguatan dari bahasa Melayu dianggap sebagai bahasa resmi di negara tersebut. Nah, ini berdampak atau berimbas juga ujung-ujungnya kalau kita nggak teliti dan jeli ya terhadap perkembangan bahasa Indonesia seperti yang pernah dilakukan sebelumnya, yaitu dengan mengakui bahwa bahasa Indonesia itu adalah bahasa Melayu. Nah, akhirnya ini yang merepotkan buat kita. Kalau mereka sendiri tidak mengusik bahwa bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, jadi boleh diberi nama Melayu Indonesia, maka kita tidak peduli dengan perkembangan ataupun situasi bahasa kebangsaan mereka mau seperti apa. Jadi ini suatu polemik yang kita perlu jaga dan kita perlu awasi bagaimana perkembangannya. Jangan sampai nanti kosakata dari bahasa Indonesia sendiri banyak dipakai oleh bahasa Melayu di Malaysia. Silakan pendapat Anda ditulis di kolom komentar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.